Chéad chlár eile an tseachtain le Máirín Ní Ghadhra. Bhuel, fáilte ag an gclár ar maidin, an chuid is measa de Stoirm Jorge curtha dhúinn againn ar fad agus muid ag breathnú ar mhaidin bhreá gréine cé go bhfuil corr mhór clocha sneachta ann. Ní, ná bíodh drogall ar bith oraibh bheith i dteagmháil linn ar maidin, ar théacs ar 51 553 as an bPoblacht nó as 8 5 889 as Tuaisceart Éireann, nó ar an gcóras giolcaireachta, ar ndóigh, ag Máirín Ní Ghadhra. Bíonn fáilte i gcónaí roimh thuairimí na n-éisteoirí. An Choróinvíreas, cainteanna rialtais, tús le Seachtain na Gaeilge agus súil chun cinn ar Super Tuesday sna Stát Aontaithe. Beidh na hábhair sin ar fad faoi chaibidil againn ar ball beag lenár bpainéal. Ach mar is iondúil chuile mhaidin Domhnaigh, tosóidh muid leis na scéalta atá i nuachtáin na maidine. Tá Marcus Mac Conghail liom anseo sa stiúideo, i Stiúideo 1 i gCasla. A Mharcais, Ní nach ionadh, is dóichí, na nuachtáin ar fad ar maidin ag breathnú ar an gcoróinvíreas mar phríomhscéal, go háirid ó tharla cás deimhnithe anois ins an bPoblacht. Sea, sea, bhuel tá, ní, ní, ní gach páipéar a cuireadh chun na leapan, mar a déarfá, déanach go leor leis an scéal a fhiosrú. Abair an Sunday Business Post, cuireadh é sin chun na leapan ábhairín ró-luath leis an scéal áirithe a bheith acu, ach tiocfaidh mé ar ais chuige sin, dhíríodar isteach ar ghné áirithe den. den scéal ansan atá tábhachtach. An Sunday Times, gan amhras, tá sé á chlúdach acu siúd agus an Sunday Independent gur fear ó oirthear na tíre, deir siad, a thaistil ó cheantar a buaileadh leis an víreas san Iodáil ach mar a tharla leis an té a bhí, an té a tholg an víreas ón tuaisceart, is beag eolas atá á thabhairt fén duine seo. Agus sé suimiúil go leor an méid atá á rá ag an Sunday Business Post, an scéal atá acu ná go leanfaidh oifigigh leighis den nós atá acu eolas faoi chásanna ar leith den víreas corónach a choimeád teoranta le cosaint a dhéanamh ar phríobháideachas othar lena chinntiú go gcuireann daoine a d'fhéadfadh a bheith ionfhabhtaithe leis an víreas iad féin in iúl, abair, le nach gcuirfí ó dhoras iad, le nach ndéanfaí iad a scanradh agus freisin, dúirt sé, an ruaig a chur ar an craos deamhnasach atá i measc na meán chumarsáide i leith an scéil seo. An Príomhoifigeach Leighis, an Dr Tony Holohan, tá sé tar éis cosaint a dhéanamh ar an bpolasaí reatha atá acu gan eolas a thabhairt faoin modh taistil a d'úsáid an té atá ina chónaí sa Tuaisceart a tholg an víreas. Deir an Dr Holohan go bhfuil oifigigh leighis i Sasana tar éis i bhfad níos mó eolais faoi othair a thabhairt amach agus séard a tháinig dá bharr san ná go raibh na meáin chumarsáide thall, go rabhadar ag campáil amuigh ag na hospidéil mar a déarfá agus imní go mb'fhéidir go dtarlódh sé go mbeadh ainmneacha na n-othar ar eolas ag na meáin. Agus níor mhaith leo go gcuirfí ina luí ar dhaoine gan iad féin a chur in iúl dos na húdaráis má tá eagla orthu go bhfuil an víreas acu. So is dócha go bhfuil siad ag iarraidh an teannas idir eolas a thabhairt don phobal agus gan iomarca eolais ag an am chéanna, you know. Scéal spéisiúil eile acu ar an Business Post ar maidin, an comhlacht seo i Luimneach, Irema ab ea an t-ainm atá orthu, ag plé le mascannaí. Sea, bhuel, is dócha, is olc an ghaoth ná séideann do dhuine éigin, is dócha, ach comhlacht Luimníoch, deir an ceannteideal, ag obair 24/7 le freastal ar an éileamh ollmhór do mhascanna leighis. Anois, seo scéal le Susan Mitchell agus Aaron Rogan. Tá táirgeacht an táirgeoir atá lonnaithe in Éirinn dúbailte ag an monarchan atá acu i Luimneach de bharr an t-éileamh a bheith méadaithe go mór ó tháinig ann don ráig seo den víreas corónach. Tá ganntanas mascanna ann i roinnt tíortha agus daoine ag ceannach na mascanna, bhuel, fé dheifir agus scaoll orthu agus mar a deir tú, Irema ainm an chomhlachta atá i gceist agus tá siad ag cur lena dtáirgeacht sa mhonarchan atá acu i gCill Mhocheallóg tré dhaoine nua a fhostú agus seachtain 24/7 a chur i bhfeidhm. Tá méadú tagtha ar an dtáirgeacht ó 1.3 milliún gléas in aghaidh na seachtaine go 2.7 milliún gléas in aghaidh na seachtaine. So, mar a dúrt, is olc an ghaoth. Cé go bhfuil daoine ann a déarfadh nach bhfuil maith ná maoin leis na mascannaí céanna, gur tábhachtaí i bhfad do lámha a Bhuel, sin é, deirtear, deirtear má tá, má tá an víreas tolgtha agat gur maith an rud é masc a bheith ort ach nach gcuideodh sé olc ná maith leat mura bhfuil. Tá scéal mar, cloí leis an Sunday Business Post arís agus bainteach leis an, leis an leis an víreas corónach seo. Tá scéal ag Aidan Corkery, deir sé, fearas cáinte ag Varadkar mar gheall ar an mbealach gur láimhseáil sé ag cur ar atráth cluiche na Sé Náisiún. Deir sé, thug an Taoiseach Leo Varadkar íde béil don Aire Sláinte Simon Harris. mar gheall ar an tslí a láimhseáil sé an moladh go gcuirfí ar ceal an cluiche rugbaí in aghaidh na hIodáile, a bhí le bheith ar siúl an deireadh seachtaine seo chugainn. Cheistigh Varadkar Harris go poiblí, deir sé, os comhair oifigigh mar gur theip air an cheist a phlé leis an IRFU sula mhol sé ar an 61 News nach raghadh an cluiche chun cinn. Bhí sé de cheart aige dul i gcomhairle le daoine fé seo sula nocht sé an scéal go léir. Léargas, b'fhéidir, ar an teannas atá ag teacht chun cinn ag bord an rialtais agus ní nach ionadh nuair a bhreathnaíos tú ar thorthaí na pobalbhreithe ar maidin inniu go mbeadh teannas i bhFine Gael agus i bhFianna Fáil. Pobalbhreith ins an Sunday Times, is dóichí nach bhfuil mar phríomhscéal mar gheall ar an víreas ach a léiríonns go bhfuil borradh mór millteach faoi Shinn Féin. Bhuel sea, bhí, bhí, bhíos ag rá an tseachtain seo caite go raibh cineál saoire againn ó na pobalbhreitheanna ach tá siad fillte orainn agus an pobalbhreith is déanaí seo a reachtáil The Sunday Times go bhfuil 35%, go bhfuil Sinn Féin ar 35%, sin ardú 10%. nó ardú 10 bpointe ba chóir dom a rá, go bhfuil Fianna Fáil ag 20%, sin laghdú 2 phointe, agus go bhfuil Fine Gael ag 18%, sin laghdú 3 phointe. So ceanglaíonn sé seo isteach leis an scéal atá ar chlúdach an Sunday Independent, go bhfuil brú á chur ar Varadkar rialtas a chur i dtoll a chéile le Fianna Fáil. Tá an brú seo ag leanúint ar aghaidh agus go bhfuil daoine sinsearacha i bpáirtí Fhine Gael, ann gur a rá gur cheart go ndéanfaidís rialtas a chur le chéile le Fianna Fáil, go bhfuil an tAire Dlí is Cirt, Charlie Flanagan, i measc siúd a deir gur cheart don pháirtí dul i gcomhpháirt le Fianna Fáil ar mhaithe le leas an náisiúin, mar a déarfá, nó leas na tíre. Bhíodh sé sin á chlos againn tráth ó na PDs agus rudaí mar sin. Agus gur cheart go mbeadh cainteanna ann idir Fianna Fáil agus na Glasaigh le rialtas a chur i dtoll a chéile. Deir an Sunday Independent go bhfuil an Tánaiste Simon Coveney agus an tAire Sláinte Simon Harris go gcreideann siad féin gur cheart an scéal seo a fhiosrú agus féachaint an féidir an féidir a leithéid a dhéanamh, you know. Agus tá mé cinnte as seo go ceann seachtaine go mbeidh neart eile le cloisteáil faoi sin agus ar ndóigh beidh muid as seo go ceann uair a chloig nó uair go leith dhá phlé sin freisin. Agus ar ndóigh Ní féidir neamhaird a dhéanamh ar maidin inniu, tá sé luaite ar leathanach tosaigh an Sunday Times anseo in Éirinn ach ar fud pháipéir na Breataine. Sé sin an fógra a rinne Príomh-Aire na Breataine Boris Johnson tráthnóna inné, é féin agus a pháirtí ag súil le páiste as seo go ceann roinnt míonna agus iad le pósadh freisin agus chuile dhuine ins an mBreatain ag coinneáil súil ar an scéal sin ar maidin inniu. Ach cuirfimis anois an painéal in aithne dhaoib agus pléifidh muid scéalta na tíre seo. Liom ar maidin as an stiúideo i mBleá Cliath. Tá an Dr Aedín Ní Shé, saineolaí i gcórais sláinte poiblí i gColáiste na hOllscoile Bleá Cliath. Tá eagarthóir na hirise Travel Extra Eoghan Corry linn i mBleá Cliath freisin ar maidin inniu agus tá an tráchtaire ar chúrsaí Eorpacha Eoin Ó Catháin linn ar an líne as an mBruiséil. A chairde, tá mé thar a bheith buíoch dhíbh as bheith ar fáil maidin Dé Domhnaigh tar éis na stoirme. Aedín, tosóidh mé leatsa. Muid ag éisteacht ansin le Marcus ag cur síos ar an rud atá á rá sna nuachtáin ag oifigigh sláinte, sé sin nach. nach n-eiseoidh siad ach an méid eolais atá riachtanach mar gheall ar an víreas seo. Agus tusa ag breathnú air seo, an, cén léamh atá agat ar an gcaoi go bhfuil an scéal ar fad dhá láimhseáil? Tá an ceart acu agus an rud is dócha a caithfimid a rá agus a chur in iúl do gach éinne ná éisteacht leis an cumarsáid atá ag teacht amach ón córas sláinte agus ón HSE go háirithe. Bhíos ar leathanach an HSE ar maidin agus tá an-chuid eolas ansan ann mar gheall ar an coronavirus agus is dócha mar gheall ar na comharthaí atá ann agus is dócha tá sé tábhachtach é sin a rá má bhíonn tinneas cinn agat nó casachtach nó pian sna matáin nó fiabhras agus is dócha má bhíonn sé saghas deacair ort anáil a dh'fháilt, cheart duit glaoch ar do dhochtúir agus you know téir ar an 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 suíomh idirlín san agus faigh eolas mar gheall air. Ach is dócha, Máirín, bhí sé á rá ansan, an rud is tábhachtaí mar gheall ar an an Covid 19 ná na lámha a ghlanadh i gceart agus is dócha casachtach isteach i d'uilleanna agus ní i do lámha agus is dócha tá sé sin an-tábhachtach an béim san a rá. Is dócha go bhfuil imní beagán ar an gcóras agus ar an Roinn agus ar an HSE go bhfuil an-chuid mí-eolas ag dul timpeall ar suíomhanna idirlín ar nós an córas giolcaireachta agus ar WhatsApp agus téann an eolas san amach agus Dé hAoine seo caite tharla go raibh scéalta amach timpeall go raibh cás Covid 19 in óstán i mBaile Átha Cliath ar Pearse Street agus is dóigh liom ná fuil aon óstán ar Pearse Street an áit a bhí na daoine ag súil ann agus is dócha caithfidh an Roinn a bheith soiléir leis an eolas a chuireann siad amach agus tá, ceapaim féin go bhfuil iarracht maith déanta acu le seachtain anuas ar aon nós. Tá scéal eile sna nuachtáin ar maidin, ropadh tugtha ag an Taoiseach Leo Varadkar go Simon Harris faoin gcaoi ar labhair sé faoin gcluiche rugair a chur ar atráth. An bhfuil siad ceart a bheith ag cur imeachtaí mar sin ar atráth, imeachtaí ina mbeidh na sluaite bailithe, nó an bhfuil aon ghá leis, meas tú? Bhuel, is dócha go bhfuil cúpla rud tarlaithe ansan mar gheall ar Simon Harris agus bhíos ag éisteacht leis le agallamh a dhein sé le Seán Ó Ruairc Dé hAoine. Is dóigh liom go bhfuil an-chuid foghlamtha aige Simon Harris mar gheall ar an scannal, an cervical check, agus go raibh daoine ag rá ná raibh sé ag éisteacht le na daoine atá ag obair sa Roinn go bhfuil an eolas san agus an, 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 is dócha an, an rogha a bhí aige ná éisteacht leo agus dhein sé deimhniú díreach go nach mbeadh an cluiche rugbaí san ann ach caithfimid cuimhneamh ar is dócha dul ar aghaidh mar níl taithí againn ar rudaí so agus níl taithí againn ag cur rudaí móra athló a dhéanamh orthu agus rudaí san. Cén saghas srianta atá uainn nuair a tharlaíonn na rudaí so agus is dócha an chéad rud eile a bheimid ag féachaint ar cad a tharlóidh i gcomhair Lá 'le Pádraig agus an mbeidh an paráid ar siúl i mBaile Átha Cliath agus nuair a thagann an-chuid daoine isteach an bhfuilimid ullamh i gcomhair é? Tá siad ag caint anois, a Aedín, ar rudaí cosúil le le tithe altranais a chur ar leataobh sa gcás agus mar shampla go mbeadh aon duine atá gan dídean, na daoine seo atá ag fanacht in óstáin atá gan dídean, go gcaithfí iad a chur amach, a scor amach ó dhaoine eile. Tá an rud céanna fíor faoi dhaoine atá ag fanacht in ionaid soláthair díreach. Cuirfidh sé seo brú ollmhór ar an gcóras sláinte má thagann go leor cásanna, nach gcuirfidh? Tá an ceart agat Máirín agus is dócha táimid ag fanacht le rialtas a bhunú agus tá rudaí fós agus brú mór ar ár gcóras sláinte agus caithfimid cuimhneamh sa chóras sláinte seo agus bhíos cúpla óispidéal le coicíos anuas agus bhíos ag caint le daoine atá ag obair ann ach cuimhnigh you know in aon chóras maith atá ag obair cheart go mbeadh an óispidéal ag obair timpeall ar 80%. Tá ár gcóras seo gach aon lá ag obair ag 100% agus nó níos mó. So gach aon lá bíonn daoine ar trolaithe athá breoite triailte dul isteach sa hóispidéal agus is na daoine athá ana-bhreoite nuair a bhíonn is dócha mb'fhéidir obráid croí acu go mbíonn na leapacha ICU ag teastáilt uathu agus nuair a bhímid ag féachaint ar na huimhreacha agus tá alt ana-mhaith sa Sunday Business Post aige Susan Mitchell a déanann, a chuireann an, is dócha, an eolas seo amach ach so bhíos á léamh ar maidin agus i gcomhair gach 100,000 duine sa tír seo tá 5.2 leaba ICU sa tír seo agus is dócha caithfidh tú cuimhneamh chomh maith na daoine a chaithfidh oibriú i leapacha ICU, sin leapacha a bhíonn oscailte 24 uair a chloig gach aon lá. agus níl ach 5.2 leaba. Nuair a fhéachann tú nó a dhéanann tú comparáid le meán na hEorpa, tá 11.5 do gcomhair gach 100,000 duine. So, níl ár gcóras, níl na leapacha ann, so caithfear, is dócha, má thagann níos mó daoine isteach leis an ngalar agus go bhfuil sé acu, agus nílim ag rá go mbeidh an-chuid daoine ann, ach níl ár gcóras, níl na leapacha ann agus níl na daoine ann so caithfimid cuimhneamh ar sin. So cuirfear brú ar an gcóras agus is dócha cuirfear moill ar daoine athá ag fanacht le obráidí, athá ag fanacht le tamall mór de bharr san. Eoin Corry ansin le do thaobh, a Aedín, i mBleá Cliath. Eoin, tá tusa ag plé le cúrsaí taistil, bíonn tú féin ag taisteal go minic ach tá saineolas agat ar chórais taistil. Cuirfidh sé seo brú ar chórais taistil freisin. Mar shampla an cás i Loch Eanna i dTuaisceart Éireann go mb'éigean an traein a thóigeáil amach agus a sciúradh. An t-eitilt, an t-eitleán, an eitilt a tháinig as an Iodáil, tá an fhoireann ar fad scortha amach agus curtha ar saoire coicíse le súil a choinneáil orthu. Tá sé seo sách dian ar na comhlachtaí taistil agus ar an gcóras trí chéile. Máire, tá an ceart agat. Is tubaiste é i gcomhair cúrsaí taistil, an tionscal ar fad, turasóireacht agus eitleoireacht. Ach mar shampla, ar feadh 10 bliain nó mar sin, bhí muid ag lorg seirbhísí díreach go dtí an tSín. Tá siad go léir caillte agam i gceann coicís, i gceann seachtain. Bhí eitiltí díreach go dtí Beijing agus Shenzhen againn, go Hong Kong agus bhí Shanghai le teacht. Ní beidh Shanghai ag eitilt ar chor ar bith. Tá Shenzhen agus Beijing, tá sé caillte, ní hé ar fad an víreas nó an imní as an víreas ach tá sé caillte b'fhéidir go deo agus ceann go dtí Cathay Pacific go dtí Hong Kong beidh sé caillte. Níl théann a lán daoine go dtí an Sín as Éirinn ach an Iodáil, cás an-mhór eile. Tá Milan i lár. ceann de na cúigí Lombardy agus tá an-chuid eitiltí againn go dtí Milan. Tá 15 eitiltí sa seachtain againn i rith an samhraidh go dtí Trentino agus Veneto. Sin an, níl siad caillte go fóill ach an rud a tharlaíonn i gcónaí, as na polaiteoirí agus cás cás an cluiche rugbaí i gcoinne Iodáil. Seo seo sampla. Ní ní féidir le polaiteoirí teacht isteach i gcás mór le sin agus an an aon réitiú a chur in áit mar Na polaiteoirí, tá siad ag féachaint ar na nuachtáin agus muna mbeadh siad imníoch beidh siad faoi brú. Níl na polaiteoirí, na polaiteoirí ceapann siad i ngach, i ngach áit a bhfuil aon dainséar go mbeidh siad faoin brú, faoi brú ón phobal nó aon áit. Stop. cosc a chur ar rudaí agus sin atá tar éis tharla, cosc ar taisteal, cosc ar taisteal go dtí an Sín as Éirinn ach as áiteanna ar fud an domhain tá siad ag cur ina, ag cur in áit cosc ar taisteal i gcoinne tíreanna éagsúla mar shampla. Ní théann mórán as Éirinn go dtí Nauru. Is is oileán an-bheag é. Ach dá mbeadh tú ag eitilt isteach in Nauru ar maidin as Éirinn, ní féidir leat teacht isteach mar tá. Ní hé sin go na Canaries, a Eoin, agus muid ag teannadh le saoire na Cásca agus as seo ar aghaidh go dtí tar éis an tsamhraidh. Téann na scórtha, na céadta míle duine as Éirinn go Tenerife. Bhuel, cén. Cé mhéad daoine atá tinn, Tenerife? Óstán amháin agus sin sin an ceist. Tá tá fadhbanna i bhfad níos mó sa domhan. Tá galair i bhfad níos dainséarach sa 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 domhan. Dengue fever, níl aon níl aon réiteach i gcomhair sin. 30,000 daoine a fuair bás gach bliain, a fháil bás. Táim díreach tar éis filleadh ar ais as Colombia. Tá 10,000 daoine básaigh gach bliain as TB, cuimhníonn cuid de na héisteoirí an am a bhí TB in Éirinn. Daoine i Colombia agus tá fógraí mór san airport, coronavirus agus daoine leis na mascanna agus na mascanna níl siad, mascanna mícheart ort, orthu agus. Tá fadhb mór, níl tú in ann, níl ort taisteal as Colombia chun féachaint ar an fadhb mór atá ann ach tá siad ag caint faoi coronavirus agus an airgead agus an na muintir slándála agus muintir sláinteacht, tá siad dírithe as na fadhbanna atá in áit go fóill i gcomhair an celebrity virus seo. Sin, tá sé sin seafóideach agus níl aon duine in ann stop a chur leis an rud seo. B'fhéidir go bhfuil just teacht isteach ansin, Máirín, bhíos actually i Tenerife an mhí seo caite, tá ollscoil ann, creid é nó ná creid, ach bhíodar ag rá liom go dtagann 30,000 turasóir isteach ann gach aon mí. go dtí na hoileáin agus tá sé dochreidte nuair a chuimhneofá ar óstáin amháin agus an béim a d'fhéadfadh sé sin a bheith acu ar an turasóireacht. Na huimhreacha as Éirinn go dtí na Canáracha ar fad, is iad 420,000 daoine sa domhan agus 90,000 sa domhan as Éirinn. Ostán amháin agus gach duine a rá ó níl sé, níl sé slán. Agus muid ag éisteacht leis an Aire Airgeadais Paschal Donohoe sna nuachtáin ar maidin freisin, ráite go bhféadfadh sé seo dochar a dhéanamh do chúrsaí eacnamaíochta na tíre seo, gan trácht ar thíortha eile. Gabhfaidh muid chun na Bruiséile anois go dtí Eoin Ó Catháin agus b'fhéidir go mbeadh léargas ag Eoin ar a bhfuil ag tarlú. Tá's agam gur fhógair, mar shampla, an Fhrainc inné, Eoin, nach bhfuil cead ag cruinnithe ina mbeidh os cionn 5,000 duine teacht le chéile. Tá moladh tugtha do mhuintir na Fraince, atá thar a bheith tógtha le bheith ag croitheadh lámh le chéile agus ag pógadh a chéile, gan sin a dhéanamh. Céard tá ag tarlúint sa mBeilg? Deireadh le romance ar fad ar fud na hEorpa, is dócha, a Mháirín. Ach yeah, cheap mé féin go raibh sé spéisiúil. Ar ndóigh, an Bheilg, is dócha go bhfuil sé sin cineál eisceachtúil mar go bhfuil na hinstitiúidí Eorpacha lonnaithe anseo chomh maith. Agus ó thús na seachtaine seo, ag teacht salach, is dócha, ar an méid atá ráite ag Eoin ansin, is dóigh liomsa go bhfuil siad á thógáil go han-dáiríre. D'fhógair siad nach mbeadh cead ag aon duine teacht isteach i gcomhair cruinnithe nó i gcomhair comhdhálacha más rud é go raibh siad san Iodáil nó i dtuaisceart na hIodáile le cúpla seachtain anuas. Séard a chaithfidh siad a dhéanamh ná fanacht ag baile ar feadh ar feadh coicíse le go mbeidh siad cinnte nach nach scaipfeadh an galar. Ach is dóigh liomsa i ndáiríre go bhfuil siad ag snámh in aghaidh an easa. An t-aon rud, agus d'aontóinn le han-chuid a dúirt Eoin ansin, Tá mé féin an-bhuartha mar go mbeidh mé ag taisteal go Hong Kong ag deireadh na míosa seo le Cathay Pacific so níl fhios agam an mbeidh mé ag dul. B'fhéidir nach mbeadh. Yeah, chuile sheans, chuile sheans nach mbeadh. Sin é mo shaoire Cásca Lutzy ach is dóigh liomsa an rud atá ag cur imní ar dhaoine anseo ar fud na hEorpa agus b'fhéidir ar fud an domhain ná go bhfuil an galar seo ar an gcéad dul síos go hiomlán nua agus ar an dara dul síos go bhfuil sé an-thógálach agus is dóigh liomsa go raibh, go bhfuil buairt anois ann, go háirithe sna Stáit mar go bhfuil cúpla duine ann nach raibh aon teangabháil acu le daoine ar thaistil, go mbeidh siad a thaistil go dtí an tSín ach fós go bhfuair siad nó gur thóg siad an galar seo agus is dóigh liom go, b'fhéidir gur sin deireadh le, tús leis an deireadh abair. Ar ndóigh. Anseo san Eoraip is dóigh go bhfuil sé níos casta arís mar gheall ar an gcóras Schengen, sé sin go bhfuil cead ag daoine taisteal ó thír amháin go tír eile gan aon, agus ní chaithfidh siad stopadh ag an teorainn nó ní chaithfidh siad seiceanna a dhéanamh ag an teorainn. Déanann sé sin an saol i bhfad níos deacra do dhaoine atá ag iarraidh troid in aghaidh an ghalair seo. Agus ar ndóigh, mar a dúirt Eoin ansin díreach ansin, an oiread sin daoine a thaistealaíonn ón Iodáil go tíortha eile ar fud na hEorpa, go háirithe Milan, mar shampla, an lárionad sa chúige sin. Is dóigh liomsa go bhfuil sé dodhéanta stop a chur leis an galar seo agus seachas a bheith ag iarraidh, mar a deir mé, stop a chur leis, caithfear féachaint ar chonas é a láimhseáil agus is dóigh liomsa gur sin an cineál treoir a gheobhadh na húdaráis anseo sa Bhruiséil an tseachtain seo chugainn. Eoin, an dá Eoin go deimhin, Eoin Corry agus Eoin Ó Catháin agus an Dr Aedín Ní Shé. Beidh muid ar ais chugaibh a chairde ar ball beag ach. Eoin Corry, ar ndóigh, Lá'l Pádraig, Seachtain na Gaeilge, an tráth seo bliana, deis mhór mhillteach don tír seo í féin a chur chun cinn agus poiblíocht, b'fhéidir poiblíocht saor in aisce a fháil ar bhealach. Tá an-phoiblíocht agus an-fhógraíocht ar fud an domhain. 10 mbliana ó shin thosaigh Tourism Ireland, phleanáil Tourism Ireland na árasanna ar fud an domhain a chur i nglas. Thosaigh sé i Sydney, thosaigh sé leis an Sydney Opera House agus as sin tá níos mó ná 400, beagnach 500 árasanna, beidh siad glas i gcomhair Lá 'le Phádraig. An scéal as Lá 'le Phádraig, an drochscéal i gcoinne an víreas, b'fhéidir nach mbeidh na féilí ar fud an domhain chun lean ar aghaidh. Tá ceist mór ar Tokyo, mar shampla, 30,000 daoine gach bliain ag máirseáil ins an pharáid sin. B'fhéidir go bhfuil sé sin caillte. Dá mbeadh trioblóidí againn i Nua Eabhrac agus rudaí, áiteanna mar sin, b'fhéidir go mbeadh an fógraíocht sin agus an poiblíocht sin, ní bheidh sé chomh éifeachtach is a bhí bliain ó shin nó sna blianta siar. Eoin Uí Chatháin, luaigh tú ansin an t-olltoghchán. 3 seachtainí sa lá inniu bhí muid ag comhaireamh vótaí. Tá pobalbhreith ar maidin inniu, pobalbhreith atá thar a bheith spéisiúil agus pobalbhreith is dóichí a chuireas brú, má chuireann, ar Fhianna Fáil agus Fhine Gael b'fhéidir socrú a dhéanamh. Bhuel, is dóigh liomsa go gcuirfeadh an pobalbhreith sin níos mó ná brú orthu, imní, déarfainn, brón, b'fhéidir, áiféala chomh maith. Is dóigh liom. go bhfuil torthaí an torthaí an pobalbreithe sin go bhfuil go gcuireann siad iontas orm ar bhealach. Is léir go bhfuil an ghaoth i seolta Shinn Féin agus go bhfuil an pobal ag tacú leo agus is dóigh liomsa go gur thaispeáin siad le 3 seachtain anuas cé chomh éifeachtach is atá siad sa pholaitíocht. Is dóigh liom gur nuair a chuaigh siad timpeall na tíre Bhí an-chuid daoine á cháineadh, ag cáineadh an chinnidh sin, ach léirigh sé, is dócha, go bhfuil siad ag seasamh leis an bpobal agus d'éirigh leo chomh maith an teachtaireacht a chur trasna gur go bhfuil siad ag cur fáilte roimh thacaíocht agus go bhfuil siadsan sásta, is dóigh, brú a chur ar an dhá pháirtí eile. Ag an bpointe, ag an bpointe seo, ní dóigh liomsa go bhfuil ciall ná réasún leis an seasamh atá ag. Fianna Fáil agus Fine Gael gan fiú labhairt le Sinn Féin agus is dóigh liomsa go gcuireann sé sin isteach ar lucht tacaíochta Shinn Féin agus go agus go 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 dtéann sé go dtéann sé i bhfeidhm ar ar dhaoine b'fhéidir nár vótáil ar son Sinn Féin ach atá anois ag smaoineamh faoi nó nó atá ag féachaint orthu agus iad ag rá leo féin b'fhéidir daoine nach bhfuil tuiscint ró-dhomhain acu ar ar chúrsaí polaitíochta agus iad á cheistiú bhuel cén fáth nach bhfuil siad ag labhairt leo. Is dóigh liomsa. go gcaithfidh an dhá pháirtí, Fianna Fáil agus Fine Gael, athrú a dhéanamh agus plean nua a chur i bhfeidhm más maith leo agus caithfidh siad cinneadh a ghlacadh ag deireadh an lae, an bhfuil siad sásta dul isteach i gcomhrialtas lena chéile nó an bhfuil siad sásta é a fhágáil faoi Shinn Féin. Tá tuairimíocht ann, go háirithe i bhFine Gael, gur cheart an chumhacht a thabhairt go Shinn Féin agus gur cheart ligint dhóibh botúin a dhéanamh agus an brú a théann le rialtas a bheith orthu agus ansin go dtiocfadh daoine ar ais chucu sa gcéad olltoghchán eile. Tá daoine eile a rá go bhféadfadh sé sin teacht aniar aduaidh ar Fhine Gael agus an-chuid damáiste a dhéanamh don pháirtí. So is dóigh liom go bhfuil. Fós, mar a deir mé, tá plean nua ag teastáil ón dhá pháirtí agus chomh maith leis sin caithfear cinneadh a dhéanamh agus caithfear taobhú le rogha uimhir a haon nó rogha uimhir a dó, cibé cén rogha atá ann. Eoin Corry, cén léamh atá agatsa anois ar an gcaoi go bhfuil cúrsaí polaitiúla? Muid ag léamh sna páipéir inniu go bhfuil Charlie Flanagan ag cur brú ar Leo Varadkar a dhul isteach i rialtas, go bhfuil an Seanadóir Keith Swanick as Maigh Eo ag rá le Micheál Martin go bhfuil sé in am aige éirí as, go bhfuil John. McGuinness ag rá freisin go bhfuil sé in am ag Fianna Fáil an seasamh láidir in aghaidh Shinn Féin a chur taobh thiar dhóibh. Bhuel, tá sé ait ná bhí an seans ag Fianna Fáil agus Fine Gael dul le chéile i 2016. Níor, ní raibh an suim ann. Bhí sé dochrach i gcomhair Fianna Fáil mar bhí siad, ní raibh siad i rialtas agus níor, bhí siad. faoi, as an, as an, as an seasamh sin, ní raibh aon rud ach damáiste dóibh. Níl na huimhreacha acu gan an Páirtí Glas. Nílim cinnte go bhfuil an chumhacht ag Sinn Féin chun dul isteach le éinne. Tá sé suimiúil go bhfuil na huimhreacha céanna sa Dáil ag Sinn Féin anois is a bhí ag an Páirtí an Lucht Oibre 2011, 37, Eamon Gilmore, agus as sin as sin tháinig an laghdú mór ar an tacaíocht don Páirtí an Lucht Oibre. Tá Sinn Féin in áit an-suimiúil. Fanacht amach as an rialtas beidh seans acu. Dul isteach ins an rialtas b'fhéidir go mbeadh sé, níl siad réidh b'fhéidir i gcomhair sin. Ach mar mar shampla an rud a tharla Clann na Poblachta, an rud a tharla leis na PDs, uaireanta bíonn seans, bíonn seans seasamh mór ag páirtí agus an ghaoth ar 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 a mún ar ar ghaoth an ghaoth ar a thóin agus iad in in áit stairiúil agus an rud ceart a dhéanamh le Sinn Féin fanacht amach as an rialtas mar beidh olltoghchán eile againn i gceann cúpla míosa má mar tharlódh é sin agus tá Fianna Fáil a rá go raibh na iarrthóirí níos mó iarrthóirí ná ná más mian leo agus tá Sinn Féin ag lorg níos mó iarrthóirí i gcomhair an olltoghcháin nua. Ceapaim féin nach mbeidh muid ag feitheamh an fhada i gcomhair olltoghchán eile. Aedín, meas tú mar sin féin go mbeadh drogall ar Fhianna Fáil agus Fine Gael nuair a fheiceann siad torthaí pobalbhreithe ar nós atá foilsithe ar maidin inniu go ndéarfaidís b'fhéidir gurbh fhearr dhúinn dhul isteach le chéile ná. olltoghchán eile a sheansáil agus deis a thabhairt go Shinn Féin a bheith ar an bpáirtí is mó ins an bpolaitíocht? Ceapaim go bhfuil siad scanraithe dá dtarlódh sé sin, a Mháirín, chun an fhírinne a rá, agus is dóigh liom le coicís anuas tá éifeacht mhór sna meáin déanta aige Fianna Fáil agus Fine Gael saghas a bheith ag rá nílimid ag dul isteach le Sinn Féin, ní féidir leo an rialtas, you know, ní féidir leo dul isteach i rialtas, níl na polasaithe acu agus na polasaithe acu, beimid ar nós Venezuela, an méid atá ráite acu le cúpla seachtain anuas. Ach is dócha. Nuair a cuimhneamh ar an olltoghchán seo a tharla, gur thug daoine vóta do Shinn Féin don chéad uair riamh mar go bhfuil siad ag lorg réiteach sna córais sláinte agus le fadhb na tithíochta. Agus le seachtain anuas tá na hollscoileanna ar fad, tá sé suimiúil le feiscint sna hollscoileanna ar fad le chéile, tá siad ar fad tar éis an cíos a chur suas sna lóistín dos na mic léinn agus áit amháin i Luimneach, Ollscoil Luimnigh, an áit a dheineas mo chéim agus mo taighde féin, tá siad tar éis seomraí a bhíodh duine amháin ann, 2 leaba a chur isteach ann agus siad an méid airgead is gur féidir leo a dh'fháilt mar tá siad scílithe mar gheall ar an ró a chuirfidh siad ar an cíos atá curtha amach aige Sinn Féin. So, n'fheadar cad a tharlóidh chun an fhírinne a rá, Máirín, agus is dóigh liom ná fuil fhios ag éinne agus is dócha an grúpa atáimse ag féachaint air go háirithe ná na daoine neamhspleácha atá tagtha le chéile le Peadar Tóibín agus an is dócha an béim a bheidh acu san agus an Comhaontas Glas go háirithe. An mbeadh siad san sásta dul isteach le Fianna Fáil? Ní dóigh liom go mbeadh tar éis an méid a tharla 2011. So, n'fheadar an mbeidh olltoghchán eile againn, an mbeimid ábalta é a bheith againn le coroindivirus agus is dócha cén éifeacht a bheidh sé sin againn, níl fhios againn. Agus mar, sea, Eoin? Sorry, bhí mé just ag iarraidh teacht isteach ansin agus ag caint ar an rud a dúirt Aedín ansin, an ró ar ar an gcíos agus an faitíos atá ar chomhlachtaí móra gur leo na hárasáin seo ar fad. B'in an rud a dúradh le linn an fheachtais a tharlódh dá dá gcuirfeadh Sinn Féin ró mar sin nó dá gcuirfeadh aon ghrúpa polasaí mar sin i bhfeidhm ó thaobh tithíochta de, go mbeadh drochthionchar aige. ar ar an gcóras tithíochta. Thriáil siad é sin a dhéanamh i mBerlin agus níl ag éirí leis. Séard a tharla ná go bhfuil daoine, nach bhfuil daoine sásta bogadh óna dtithe agus mar sin fanann siad ann fiú nuair nach dteastaíonn an teach uathu mar níor mhaith leo dul sa tseans agus cíos níos airde a bheith a bheith acu. Agus ina theannta sin na comhlachtaí gur leo na hárasáin nó gur leo na tithe nó na daoine gur leo na tithe, Níl siad sásta aon obair a dhéanamh ar an teach nó ar an árasán ach an oiread. So tá, tá stop ar fad leis an infheistíocht agus leis an obair. So bíonn, agus, agus sin is dóigh liom an argóint a bhíonn ag Fianna, ag Fine Gael ná go bhfuil na polasaithe atá ag Sinn Féin, atá ag, na smaointe atá ag Eoin Ó Broin, go bhfuil siad thar a, go bhfuil cuma an-mhaith orthu ach ansin nuair a chuirtear i bhfeidhm iad go mbíonn, go mbíonn drochthionchar ann agus agus nach nach bhfuil sé nach ionann is dócha an freagra a bheith agat agus an freagra a chur i bhfeidhm. Agus sin an fáth gur mhaith leo fágáil faoi Shinn Féin dul isteach i rialtas agus na agus triail a bhaint as na polasaithe seo le go bhfeicfeadh an pobal nach nach n-éireodh leo. Sin an argóint atá ag Fine Gael agus is dóigh liom gur. gur sin an argóint, b'fhéidir, is láidre atá ag Fine Gael chomh maith agus is an tuairim. Ach mar sin féin, Eoghan Corry, tá Fine Gael ag rá, téadh Sinn Féin isteach i rialtas agus feicfidh muid cén chaoi a n-éireoidh leo. Siad, siod iad an Fine Gael céanna a dúirt le linn an fheachtais, is muid an dream stuama, is muid an dream críonna. Agus tá práinn leis seo. Tá, tá cúrsaí Breatimeachta, tá na cainteanna trádála ag tosnú ar maidin amárach agus is léir an Bhreatain a bheith ag cúlú ó chuid de na geallúintí atá tugtha aici. Tá go leor rudaí a theastaíonns. Paschal Donohoe ag rá ar maidin inniu go bhféadfadh cúlú eacnamaíochta a bheith ar an mbealach. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil cúlú ag teacht agus tá an-chuid rudaí eile i gcoinne Éireann anois. An rud a thuigeann na daoine a vótáil, ní thagann athrú mór idir rialtas agus rialtas eile mar tá an dream teicneolaíochta ann, tá na seirbhísí poiblí ann, tá na seirbhísí poiblí, na daoine, an mhuintir, an dream céanna in áit i gcomhair na cainteanna sin. An rud a chonaiceamar i Meiriceá agus le Boris Johnson i Londain,. An-chuid de daoine agus ní raibh siad sá, níl siad sásta leis an dream céile, dream céanna ag dul isteach ins na, na, na cainteanna ré Dominic Cummings i Londain. Tá siad a rá na, an, éalú amach as an system seo a bhí in áit, bhí an Páirtí an Lucht Oibre nó na Conservatives i cumhacht ach bhí an dream céanna sna cainteanna i gcomhair gach cainteanna. Sin, tá sé sin in áit go fóill in Éirinn. Nílim cinnte go mbeadh athrú mór dá mbeadh Sinn Féin in áit sa rialtas ach agus an na rudaí a tharla sa seachtóidí nuair a bhí an lucht an lucht airgeadais ag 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 éalú as an margadh na scaireanna gach uair a bhí páirtí Páirtí an Lucht Oibre ag teacht isteach i cumhacht. Níl an an níl an pattern céanna le feiceáil anois. An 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 cás a bheith ba cheart gach duine in Éirinn Angela Meitheal Angela Angela Merkel a bheith ina aigne acu. Na páirtí sa Ghearmáin bhí siad mar Fianna Fáil agus Fine Gall in agóid ar feadh na blianta agus tháinig siad le chéile ar chúrsa teicneolaíocht mar seo agus Ceapaim féin, sin an ceacht nár fhoghlaim Fianna Fáil agus Fine Gael 2016. Tá sé ródhéanach dóibh anois. Nílim cinnte an mbeidh Sinn Féin sa rialtas i gceann cúpla mí nó i gceann ach tá siad ag teacht agus níl aon, ní féidir le éinne stop a chur leis an rud sin. A Aedín, an rud sin a bhí mé a rá faoin bpráinn atá leis anois go mbeadh rialtas againn, go mbeadh saghas seasmhacht de shaghas eicínt ins an tír, nuair a fheiceanns tú, mar a deir mé, cúrsaí Breatimeachta. Tá, tá an ghéarchéim seo faoin víreas, b'fhéidir nach bhfuil an víreas inti féin ag cothú an oiread sin brú ach tá sé ag cur brú ar na córais sláinte mar sin féin, córais sláinte atá faoi bhrú damanta cheana féin. Sin é go díreach é, Máirín, agus is dócha, níl, nuair a bhíonn tú ag ráint mar gheall ar an Bhreatimeacht, níl éinne ag caint mar gheall air agus is dócha tá an chéad ré eile ag tosnú leis anois agus n'fheadar cé, cé athá i bhfeighil, bhuel is dócha go bhfuil Éamon, Simon Coveney i bhfeighil agus is dócha an t-aon rud a bhíos a rá an tseachtain seo caite ná leis na tuilteach ar fad athá i, i Áth Luain agus Luimneach agus i Chontae an Chláir, Duine ar nós Kevin Boxer Moran, athá amuigh gach aon lá agus é fós ag obair agus is dócha tá daoine ar nós Kevin Boxer Moran amuigh gach aon lá agus triailt iarracht éigint ach is dócha go bhfuil rialtas anois ag teastáilt uainn agus sin é a bhí ón bpobal ar fad nuair a chuadar amach ag vótáil cúpla seachtain ó shin ach is dócha níl fhios againn go gcaithfidh Fianna Fáil nó tá's againn na sums, tá na sums fada déanta againn go gcaithfidh Fianna Fáil agus Fine Gael a dul le chéile nó caithfidh Sinn Féin et al. Sin Fine Gael nó Sinn Féin, caithfidh siad teacht le chéile agus rialtas éigint a dhéanamh mar is dóigh liom go bhfuil an t-am anois imeacht uainn agus tá daoine saghas breoite le bheith ag fanacht. Agus cuimhnigh ar na daoine ar fad a tháinig amach ag seasamh le Sinn Féin le cúpla oíche anuas i gCorcaigh agus i mBaile Átha Cliath go háirithe, yeah. Agus tá slógadh mór freisin beartaithe ag Pobal Seachas Brabach an deireadh seachtaine seo chugainn ach ag iarraidh Fianna Fáil agus Fine Gael a choinneáil amach as rialtas Eoghan Corry. Tá go leor míshástacht agus míshuaimhneas ann agus go deimhin bhí Leo Varadkar ag rá roinnt seachtainí ó shoin dá leanfadh Sinn Féin leis na slógaí atá ar siúl acu gur ar na sráideanna a chríochnódh an rud seo ar fad. Tá sé sin seafóideach. As as na na daoine ar na sráideanna a tháinig Fianna Fáil agus Fine Gael. An botún atá dhéanta ag an dream sin, níl siad ag dul ar ais ar na sráideanna. Cuid de na héisteoirí, cuimhníonn siad ar na na sluaite móra. sna sráideanna agus na roimh olltoghchán na polaiteoirí as na blianta sin ag caint agus an óráid agus scil an óráid a bhí acu. B'fhéidir. gur féidir le Fine Gael agus Fianna Fáil dul ar ais ar na sráideanna mar atá Sinn Féin a dhéanamh. Agus sin ceacht mór as Donald Trump. Ní aontaím le Donald Trump in aon áit ach tá sé in ann dul ar ais ar na sráideanna, ar ais go dtí na páirceanna, na clósanna chun caint leis na gnáthmhuintir, na coismhuintir agus gan an teangabháil sin tá na polaiteoirí, bhuel níl siad i dtrioblóid ach tá an dainséar, tá an baol ann ar fás gur nach mbaineann siad, nach mbeidh siad in ann rá go bhfuil siad ag teangabháil leis a phobal féin. Agus Eoin Uí Chatháin, ar an ábhar seo ar fad, an cheist sin, tá práinn leis anois nach bhfuil go mbeadh rialtas de shaghas eicínt againn. Tá, tá go deimhin. I mean, ag caint ar chúrsaí Breatimeachta agus beidh na cainteanna ag tosnú amárach, sin seachtain uimhir a haon, abair, den idirbheartaíocht ar an, ar an gcóras trádála a bheidh againn leis an mBreatain amach anseo. Tá sé sin thar a bheith tábhachtach. Mar a dúirt Éadaoin, is dóigh go bhfuil Simon Coveney, go bhfuil sé sin faoina chúram faoi láthair ach an mbeidh, an mbeidh sé de cheart aige, an mbeidh an t-údarás aige na cinní deacra sin a ghlacadh? amach anseo nuair nuair nach bhfuil sé tofa ag ag pobal na hÉireann. So dá dtiocfadh an crú chun an tairne is dóigh liomsa go mbeadh sé sin thar a bheith deacair go Fhine Gael agus go fhoireann idirbheartaíochta na hÉireann. Ar ndóigh fágtar an-chuid faoin faoin gCoimisiún ach ag an am céanna caithfear glór láidir a bheith ann ar son na hÉireann sna cainteanna seo agus ní amháin an Bhreatimeacht, is dóigh liom go bhfuil an-chuid ag tarlú. Bhí muid ag caint ar an gcoróinvíreas níos túisce, ar an brú atá ar an gcóras sláinte agus tiocfaidh rudaí éagsúla eile aníos, ní amháin an lagtrá eacnamaíochta a d'fhéadfadh a bheith ann le linn an tsamhraidh má leanann an cineál éigeandáil nó an práinn atá leis an gcoróinvíreas amach anseo. So tá ceisteanna móra. Is dóigh go bhfuil an domhan thar a bheith graitheach i gcónaí agus go bogann sé go han-tapaidh agus caithfear tabhairt faoi cheisteanna áirithe agus caithfidh rialtas maith láidir a bheith ann. Ach ní dóigh liomsa gur, más rud é go bhfuil rialtas láidir ag teastáil uait, is deacair a dhéanamh amach agus is deacair na sums a dhéanamh gan Fine Gael, Fianna Fáil agus cúpla páirtí eile a chur isteach ann. Fiú dá ndéanfadh Sinn Féin iarracht rialtas a chur le chéile, níl na huimhreacha ann dhóibh, bheadh siad ag brath go huile is go hiomlán ar iarrthóirí neamhspleácha agus mar is eol dúinn ar fad, bíonn na neamhspleáigh, bíonn siad an-mhaith dhá gceantar féin ach b'fhéidir ní bhíonn siad iontach don tír ar fad. Sin an fáth gur vótálfadh an pobal, gur vótáil an pobal ar a son, ach níl fhios agam an gcabhraíonn sé go mór le cúrsaí na tíre i gcoitinne má tá tú ag brath go huile is go hiomlán ar chúpla duine i gcondaetha áirithe agus iad ag iarraidh, is dóigh, a job a dhéanamh agus rudaí a fháil dhá gceantar. Fillfidh muid ar an gcoróinvíreas ar feadh 2 soicind, a Eoghan Corry. Ba mhaith liom ceist a chur ort faoi chúrsaí, faoi dhaoine atá ag beartú laethanta saoire agus mar sin de a chur in áirithe. Sin rud a tharlaíonn sa samhradh, a luaigh Eoin Ó Catháin ansin, laethanta saoire. Cén chomhairle a chuirfeadh tusa ar dhaoine faoi láthair? Leanacht ar aghaidh le aon rud atá i gceist acu a chur in áirithe nó ar cheart do dhaoine a bheith airdeallach faoi cén áit? Nó gan dabht lean ar aghaidh. Agus tá sé an-simplí, lean ar aghaidh. Muna mbeadh fógraíocht as an Roinn Gnóthaí Eachtraí, muna mbeadh an duine ag rá cosc ar taisteal, níl, lean ar aghaidh mar agus níl aon, agus ó cúrsaí airgeadachas agus árachas agus rudaí mar sin, níl na, níl na ceachtaí agat airgead thar n-ais a fháil ach lean ar aghaidh mar na huimhreacha atá, atá marbh nó na huimhreacha atá tinn leis an víreas seo, tá sé i bhfad níos lú ná na huimhreacha a bhásaíonn as Éirinn thar lear gach bliain, níos 300 daoine gach bliain, timpistí bóthair, snámh, rudaí mar sin. Níl an dainséar, níl an baol is mó as an coronavirus, tá siad as na rudaí, na gnáth rudaí. a chuireann daoine faoi brú sa bhaile, mar shampla seasonal influenza, sin, tá sé sin níos baolach ná coronavirus mar, ach mar a dúirt mé, tá celebrity virus tar éis teacht isteach agus gach duine ag screadaíl. Agus an milleán ar ndóigh ar na meáin chumarsáide Eoin mar a bhíonns i gcónaí. Aedín, ceist amháin deiridh faoi bhunú rialtais. Tá muid ag éisteacht ansin leis an saghas plé atá dhá dhéanamh ag leibhéal náisiúnta ach ar ndóigh is ag leibhéal áitiúil a thiocfas brú agus i gcontaetha cosúil le do chontae dúchais féin i gCiarraí agus mo chontae-sa, Contae na Gaillimhe, a thiocfas brú ar na páirtithe seo dhul chun cainte lena chéile sa deireadh agus ní mó ná sásta atá an choismhuintir i bhFianna Fáil ná i bhFine Gael go mbeidís ag caint le chéile. Sin é go díreach, agus is dócha i gCiarraí tá na Healy-Raes factor ann is dócha agus n'fheadar an bhfuil siad ag lorg áit sa rialtas chomh maith agus b'fhéidir Minister Michael Healy-Rae ag teacht chugainn agus ag caint linn ach you know tá tá deacrachtaí go háirithe in áiteanna in áiteanna tuaithe mar gheall ar Fine Gael agus Fianna Fáil teacht le chéile ach is dóigh liom gurb é sin an rud a tharlóidh agus go gcaithfear réiteach teacht le chéile ach go cuirfear cuirfear an béim ann anois, táim ag féachaint go háirithe san Seanad atá ann chomh maith, tá an vótáil Seanad ann agus tá vóta agam agus an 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 piocadh a dhein na páirtithe san, so daoine ar nós Kate O'Connell ní phiocadh í agus bhí ionadh orm mar gheall air sin mar an méid atá déanta aici ach gurb iad lucht Fine Gael sna tuaithe a piocadh agus n'fheadar na huimhreacha atá ann do Fianna Fáil ach is dócha go dtagfaidh réiteach ann a Mháirín ach is dócha go dtarlóidh sé tamall, tamall fada uainn fós go mbeidh an réiteach ann Tá píosa orainn fós ins na cainteanna sin. Eoin Uí Chatháin, luaigh tú ar ball, seo cainteanna atá ag tosaí ar maidin amárach a bhfuil práinn leo, cainteanna an Bhreatimeachta agus chonaic muid i rith na seachtaine an cháipéis a chuir an Bhreatain amach faoi na roghanna atá acu féin ó thaobh trádála. Bhí 's againn ariamh go mbeadh na cainteanna seo crua, ach an bhfuil sé soiléir anois go bhfuil an Bhreatain le cúlú ó aon gheallúint a thug sí? Sin an chontúirt is dócha atá ann. Bhí an-chuid míshástachta léirithe le linn na seachtaine anseo sa Bhruiséil leis an seasamh a ghlac an Bhreatain. Tá tuairimíocht ann go gceap, bhuel, tá, ceapann daoine áirithe go mb'fhéidir go seasfadh an Bhreatain siar ó thaobh ceist na hÉireann de, so na geallúintí a thug siad le linn na hidirbheartaíochta ar an socrú um aistarraingt, um aistarraingt, gabh mo leithscéal, cineál tongue twister atá ann, ach tá, tá faitíos orthu go, nach gcuirfidh siad an méid a gheall siad i bhfeidhm agus gur cineál. Caochadh súl a bheidh i gceist agus agus ansin a rá bhuel tá chuile shórt togha agus ligfidh muid orainn go bhfuil muid ag déanamh na seiceanna seo ar an teorainn agus leanfaidh gach rud ar aghaidh mar atá. Tá sé sin go breá go dtí go dtagann rud éigin aníos agus go dtí go mbíonn fadhb ann. Agus sin an fáth tá an tAontas Eorpach den tuairim go gcaithfear is dócha brú a chur ar an mBreatain na rudaí sin a chur i bhfeidhm agus mura bhfuil an gheallúint sin docht daingean faighte acu gur deacair bogadh ar aghaidh go dtí an chéad chéim eile. Léiríonn sé, is dóigh liom, an laigeacht is mó atá ag foireann idirbheartaíochta na Breataine ná gur deacair creidbheáil iontu. Agus sin rud, sin rud is dóigh liom a thiocfadh aníos arís agus arís eile sna míonna atá amach romhainn. 2 rud, gabh mo leithscéal. An chéad rud ná nach bhfuil an mórán ama againn le teacht ar chomhréiteach sásúil agus chuirfeadh sé sin go mór, isteach go mór ar na cainteanna. Agus an dara rud, An cheist atá ann ná an féidir aon rud a dhéarfadh an Bhreatain agus taobh na Breataine a chreidiúint? Agus leis sin, is dóigh liomsa gur tubaiste, tubaiste a bheidh ann i ndáiríre seachas réiteach sásúil ar an gceist. Eoin, is dóichí gurb é an rud eile a thug muid faoi deara an tseachtain seo nuair a chuir siad an clár oibre os ár gcomhair, Tá imeacht gan mhargadh curtha ar ais ar an mbord ag an mBreatain sa méid agus go ndeir siad mura mbeidh chuile shórt socraithe faoi dheireadh na Bealtaine nó tús mhí an Mheithimh, tá sprioc eile ansin ag deireadh mhí an Mheithimh agus níl sé i gceist acu síneadh ama eile a lorg. Sin é, sin é, agus agus iad deimhnithe ar an gceist sin, Boris Johnson, bhí sé féin an-ghlórach le linn an fheachtais toghchánaíochta agus is dócha go bhfuil an cumhacht anois ag Boris Johnson agus ag na ag na Caomhaigh an oiread an rud sin a chur i bhfeidhm. Chuir fuair siad réidh le gach aon MP a bhí go mór i gcoinne an no deal, an an Bhreatimeacht gan gan socrú. Is cuimhneach linn ar fad gur thug sé an bóthar dhóibh ar fad. Ansin bhí an toghchán ann agus anois tá móramh mór, ollmhór aige go bhféadfadh sé aon rud a chur a chur tríd. Agus ina theannta sin tá tacaíocht ollmhór aige, rud nach raibh ag aon cheannaire na gCaomhach go dtí seo is dóigh liom, ar an gceist, ar cheist an Bhreatimeachta. Tá na Caomhaigh ar fad ag seasamh leis agus má dheireann sé gur cheart dul agus Breatimeacht gan gan socrú a bheith acu. Is dóigh liomsa go leanfadh an-chuid dhá pholaiteoirí é agus sin rud, sin tacaíocht nach raibh ag Theresa May, sin tacaíocht nach raibh ag David Cameron go deimhin. Agus sin an fáth is dóigh liomsa go bhfuil Boris Johnson níos cumhachtaí ag dul isteach san idirbheartaíocht seo. An-chuid ceisteanna fós le réiteach san idirbheartaíocht seo. B'fhéidir go mbeidh siad in ann teacht ar socrú, cineál creatlach socraithe agus agus gur leor sin ag deireadh na bliana. Ach mar a deir mé, tá 7 mballstát is fichead atá le sásamh sna cainteanna seo, Éire san áireamh, agus mar sin an-chuid an-chuid plé fós le déanamh, is dóigh liom. Agus ar ndóigh. 7, mar deir tú, 7 ball agus fichead eile, agus an Fhrainc ag cur brú go leor anseo go mbeadh an socrú níos déine ná mar atá fiú an Eoraip ag iarraidh. Sin é, bhuel, an Fhrainc, is dóigh liomsa, sin an namhaid is mó a bheidh ag an mBreatain. Bhí an cineál, an rún a bhí ann anseo sa Bhruiséil ná go raibh an Fhrainc ag súil go mór le slán a fhágáil ag an mBreatain. Sin rud, cineál, a dúradh go rúnda anseo agus is dóigh liom go bhfuil siadsan ag iarraidh a gcumhacht chomh maith a thaispeáint. Emmanuel Macron, creideann sé go mór sa togra Eorpach. Tá sé féin agus Angela Merkel, is dóigh go réitíonn siad an-mhaith lena chéile. Chonaic muid é sin ag an gcruinniú mullaigh nuair a d'imigh an bheirt acu le teacht ar chomhréiteach ar an mbuiséad. Agus is dóigh liomsa go gcuirfeadh siad, go bhfeiceann siad, go bhféachann siad ar an idirbheartaíocht seo mar dheis don Eoraip a láidreacht a thaispeáint agus níor mhaith leo go n-éireodh leis an mBreatain an dubh a chur ina bhán ar aon tír nó cineál leas a bhaint as as an mBreatimeacht. Agus ag deireadh an lae, an plean atá ag na tíortha seo ná ná go dtaispeánfadh siad go bhfuil, go gcaithfear praghas a íoc má má fhágann tú an tAontas Eorpach agus gur fearr i gcónaí a bheith i do bhall seachas a bheith ar ar an taobh ag an taobh amach ag féachaint isteach. Fágfaidh muid ansin é faoi láthair, a Eoin. Téacs eile atá tagtha isteach faoi chúrsaí an víris. Níl an HSE sásta treoir cinnte a thabhairt do na scoileanna agus níl bainistíocht na scoileanna sásta gníomhú gan treoir. An toradh, go dtiocfaidh páistí ar scoil amárach agus cuirfear an tromlach i mbaol. Sin de réir an té a chuir an téacs seo isteach agus cinnte ceisteanna le cur ansin agus éiginnteacht faoi sin ach mar a dúirt Dr Aedín Ní Shé ar ball beag tá an Fheidhmeannacht Sláinte ag rá le daoine a gcuid lámha a níochán agus aon duine go bhfuil comharthaí sóirt an ghalair orthu iad féin a chur in iúl do na dochtúirí agus theacht i láthair. Buíochas le foireann an chláir inniu agus ag teannadh leis an 11 a chlog le Marcus Mac Conghail, Áine Ní Chonghaile, Gearóid Breathnach agus Máirín Ní Chráimhsí. Buíochas freisin leis an bpainéal a bhí linn i mBleá Cliath, Dr Aedín Ní Shé agus Eoghan Corry ó Travel Extra agus as an mBruiséil Eoin Ó Catháin. Beimid ar ais arís Dé Domhnaigh seo chugainn le cúnamh Dé ag leathuair tar éis a 9. Beidh an clár á athchraoladh ar ndóigh anocht ag leathuair ag 11 a chlog. Idir an dá linn, go ngnóthaí Dia dhaoibh.